Díadh seo Fadhb na Seachtaine don Seachtaine seo, agus is é teideal an aib seo na cuasainne. Gus dearann sé, úsáid na hebhratha haon go sé ar amháin, scríomh cionn i ngach circeal. So tá 1, 2, 3, 4, 5, 6 circeal agam, agus céimiid na hebhratha haon go dtí sé a scríos na circeal. Ach ag an bon dearann sé, ní féidir na hebhratha in eiceal na chéile a cheangal. Mar hampla, ní féidir le 3 a cheangal le 2 nó 4. So, má tá mégal ever 3 a scríomh isteach an seo. Leis tá circeal seo ceangailte leis an líne seo, an circeal seo le líne. Tá an circeal seo ceangailte leis an circeal seo leis an líne seo, agus tá sé ceangailte le seo leis an líne sin. So nuaí hegel an dig an 2 chur isteach an seo? Níl. 2 agus 3 an eiceal na chéile nuair táiméid contas 1, 2, 3. So ní hegel an 2 chur isteach an seo. Dig an 2 chur an seo? Ní heg, mar nuair táiméid contas bíon 2 an eiceal na chéile, agus ní heg leis na hebhratha sin bheith ceangailte. So céalaonn sin tá an circeal seo agus an circeal seo ceangailte, so ní heg am 2 a chur sa circeal seo ach an nuad. So cé mé ar eile ar bhíine. Cé faoi 4. An dig am 4 chur an seo. Nuair táiméid an contas dearmid 1, 2, 3, 4. So 3 agus 4 an eiceal na chéile, so ní heg lá bheith ceangailte ar seo. Céalaonn sin na dig am 4 chur an seo, mar beidh sé ceangailte le 3. Agus ní heg am 4 chur an seo, mar beidh sé ceangailte le 3. So go dtí na hebhratha a dig am a chur sna circeal. Go dtí faoi 1 an dig am a 1 a chur sa circeal. Nuair táiméid contas mul 1 an eiceal le 3, 1, 2, no, tá 2 an eiceal leis, so tá sin ceart. Anis go dtí faoi na circeal eile.